Gudden Owend bei Dikrich TV. Et ass Summerzäit, Vakanzenzäit, einegermoosse gutt Wieder an ech hu geduecht, haut gëtt emol e bësse relaxt hei matten am Zentrum vun Dikrech, wou ee jo herrlech vill Bistroen huet, wou een wierklech sech et kann ganz gutt goe loossen. A mat iech, do wollt ech haut fir eemol e klengen Réckbléck op dat vergaangent Joer maachen. E Joer, wou relativ vill lass war. Dir erënnert iech vläicht nach, am September 2020, do ass et direkt ugaange mat enger grousser Nouveautéit. Do nämlech huet Dikrech ganz nei Busarrêtë krut, mat digitalen Ecranen, wou een net nëmmen an Echtzäit d'Buszäiten ugewise krut, mee an engems och nach all méiglech Informatiounen iwwer Dikrech konnt ofruffen an nach ëmmer kann ofruffen. Hei kritt een dann och all méiglech Informatiounen iwwert Eventer, Aktualitéiten. Et kann een awer och zum Beispill d'Trailer vun den neitste Filmer aus dem Ciné Scala sech wierklech ukucken. Eng ganz flott Saach also. An dunn Enn September, du koum direkt nach eng zweet Nouveautéit hannendrop. Do nämlech krut Dikrech seng nei Lafpist am Stadion an der Rue Mäerten ageweit. Am Hierscht 2020 hu sech d'Nouveautéiten hei zu Dikrech scho bal iwwerschloen. No de Busarrêten an der neier Lafpist am Stadion, do krut d'Stad Dikrech nämlech och nach en eegene Citybus mam schéinen Numm Louis Express. A vun do un war et dunn och den Awunner aus de méi entleeëne Quartieren endlech méiglech, an den Zentrum vun der Stad ze kommen, ouni sech musse vill Gedanken ëm Parkplazen ze maachen. Am November dunn hu gläich e puer nei Adressen hei zu Dikrech hir Dieren opgemaach. Eemol de Restaurant Tivoli bei der Gare, dann de Restaurant La Fondue op der Esplanade an an der Groussgaass, do ass de Metzler an Party-Service beim Buerg opgaang. An an der Rue Stavelot iwwerdeems, do huet den Autosmusée mat enger ganz neier Mise en scène vun den Autoen komplett nei duerchgestart. De Mount drop iwwerdeems, am Dezember, do konnt schliisslech déi nei Expo Ons zerschloen Dierfer vum Militär a vum Geschichtsmusée opgoen, wou d'Nokrichszäit am Land an zu Dikrech beliicht gëtt. D'Expo, déi dauert iwwregens nach just bis de fënnefte September, also onbedéngt nach dovu profitéiere fir déi bis ewell nach keng Zäit haten. Dir gesitt, och am Pandemie-Joer 2020 ass hei zu Dikrech zimmlech vill lass gewiescht an dat bis zum Schluss, well ofgeschloss ginn konnt d'Joer mat enger neier Adress, wéi et se bis ewell hei an der Stad nach net gouf, an zwar mam Café littéraire mat deem wonnerbaren Numm Bons ënnen, Bons uewen. E Café littéraire fir Kanner, sou presentéiert sech de Projet vum Charlotte Reuter op der Nummer 5 op der Esplanade. Am Fong geholl ass et awer vill méi wéi dat. Dat wat d'Philosophin a Geschichtenerzielerin do zënter der leschter Woch ubitt, ass e ganzt Haus fir d'Fantasie unzereegen an dobäi och nach eppes Gutts ze drénken an z'iessen. D'Iddi ass jo, jo, et kann ee sech eppes Guddes, am léifste Bio, lokal Produit huelen fir z'iessen a fir ze drénken an dann kann ee sech op. op déi verschidde Raimlechkeeten zréckzéien. Dat heescht, hei ass elo zum Beispill dem Potti Lotti säi Salon, hei ass et e bësse méi chic, mee hei hu mer och ee flotte groussen Dësch, wou ee ka Gesellschaftsspiller spillen. An dann hu mer och nach op dësem Stack ee Butzesall, dat ass fir déi vill méi kleng Visiteuren, déi kommen, déi sech dann do wuel fillen. Um Stack driwwer fënnt een dann zwee Liessäll, wou een sech net nëmmen fir ze liesen zréckzéie kann, mee wou an engems och nach d'Sënner solle stimuléiert ginn, fir nach besser an eng aner Welt versat ze ginn. Am Bons ënnen, Bons uewen soll een sech et kënnen ronderëm e Buch oder e Spill op 3 Stäck verdeelt sou richteg gemittlech maachen. Extra bezuele muss een duerfir net. Dat heescht, et funktionéiert esou wéi ee Café, et sinn déi seng Consommatiounen an déi aner Aktivitéiten, déi sinn dann à part ze bezuelen. Sief et eng Geschichtekëscht, déi bezilt een da sonner. Mee am ganzen Haus sinn awer och genuch Saachen eigentlech, datt een net muss eng Geschichtkëscht elo sech obligéiert fille fir esou eng ze huelen. Also den Accès un d'Bicher ass ëmmer gratis, den Accès an d'Bibliothéik, an d'Hausbibliothéik ass gratis. D'Kierf, d'Bicher déi dorëmmer stinn, déi kann all Mënsch huelen, do gëtt et kee Supplément ze bezuelen, nee. De Bonsënne Bonsuewe riicht sech u Kanner vun zwee bis 12 Jor an Elteren, besonnesch där mat klenge Kanner, déi hei d'Geleeënheet kréien, hire Kanner a flottem Environnement eng Geschicht virzeliesen. De Café littéraire versteet sech nämlech op kee Fall als Crèche. Ech stellen de Leit och zur Verfügung dat, wat hir Kanner brauchen, fir dono déi Geschicht souzesoen ze veraarbechten. Dat sinn zum Beispill kleng Steng, déi ee kann huele fir vun de Personnagen an der Geschicht oder hëlze Männercher oder vläicht och einfach elo ee Playmobilsmännchen. Mee et geet einfach drëms, datt d'Mamm dem Kand eppes liest an d'Kand spillt dem der Mamm dono d'Geschicht zréck. Dat heescht, et soll een e ganz interaktiven Austausch sinn, wann ee seng Zäit hei zesumme verbréngt. An dobäi wäert hei dann och ëmmer mol nees de Personnage Pottilotti opdauchen. Donieft sollen eng Partie Aktivitéite fir déi méi grouss Kanner ofgehale ginn, Schreifatelieren zum Beispill oder Bichercluben. De Bonsënne Bonsuewe soll awer och en Treffpunkt fir erwuesse Liesrate ginn, déi hei moies an zwee verschiddene Sproochegruppen zesummefanne kënnen. Dëse Café dierft deemno net nëmme fir eng gutt Lektür, mee och nach fir vill Gespréich suergen. Ech hoffen, ech hoffen wierklech, datt et och een ee Lokal gëtt, wou Elteren, déi vläicht doheem sinn a Kontakt sichen, well se och am Congé parental sinn oder am Congé de maternité, datt dat hinnen eng een Espace gëtt, wou se och kënnen Leit treffen an enger Zäit, déi awer net ëmmer esou einfach fir jiddwereen ass ze iwwerwältegen, datt dat ee Lokal gëtt, wou ee kann aner Mammen treffen an aner Pappen. An da komme mer scho bei d'Jor 2021. Am Januar dëst Joer, do war et zimmlech roueg hei zu Dikrech, dat muss ee wierklech soen. Corona hat och dës Stad fest am Grëff. Dobäi war et och nach äiseg kal, also de richtegen Zäitpunkt fir en Workshop iwwer d'Äiszäit ze lancéieren. An dat war dann och d'Thema vum éischte virtuellen Atelier, deen de Geschichtsmusée hei aus der Stad Ufank vum Jor opgeholl huet. Ganz einfach, well keng Kontakter méi méiglech waren. Am Februar dunn huet dunn och nach missen d'Kavalkad ofgesot ginn. Eng Katastroph natierlech fir Dikrech an och esou Plazen wéi de Bistro hei beim Louis, wou mer elo sinn. Trotzdeem haten déi Dikrecher natierlech hire Spaass. An der Stad vun den Ieselen wier et jo och kaum anescht méiglech gewiescht. Fuessonndeg, 14 Februar 2021, En éischter ongewinntent Bild zu Dikrech. D'Eselen aus der Sauerstad hu sech zeréckgezunn an d'Natur bei hir Ieselen. Keng Kavalkad an der Sauerstad Dikrech, dat haten si hei nach net erlieft. An dat och nach bei beschtem Wieder. Dat ass natierlech batter. Och fir d'Samantha, dat sech normalerweis drëm këmmert, datt d'Ieselen an de Cortège kommen. Et ass ongewinnt, keng Leit do. Si freeën sech och, jo, et ass fir si och ongewinnt. Normalerweis verwinne mir d'Kanner erëm um Tour, si kënne gekrault ginn, mee et ass fir si och dës Kéier ongewinnt. Keng Musek elo, déi elo scho leeft, et ass schued. Awer d'Eselen aus der Sauerstad gi sech net geschloen. Hir Ieselen goufen och 2021 schéin erausgefiizt. Wéi ugekënnegt sinn dëst Joer si de Cortège vun der Kavalkad zu Dikrech. Et ass geschwënn hallwer 3, mir starte gläich normal wéi üblech. Et weess natierlech kee Mënsch an Dikrech, datt mir ënnerwee sinn, an awer hu mer e puer Galgien derbäi, wa mer deen een deen anere giffe begéinen. Fuessonndeg ass Fuessonndeg, an et muss einfach gefeiert ginn. An d'Organisateure vun der Kavalkad sollen net enttäuscht ginn. De ganze Wee laanscht d'Sauer begéinen si Leit, déi vun dem gudde Wieder profitéiert hu fir spadséieren ze goen an elo net méi wéi frou sinn, awer e bësse Fuesent ze hunn. An dunn op der Ficellesbréck treffen si och op déi éischt Leit mat Verkleedung, déi speziell do sinn, fir de klengen improviséierte Cortège ze bewonneren. An Dir konnt et och net loosse fir Iech ze verkleeden? Nee, guer net. Als Dikrecher, ech mengen, ech sinn hei grouss ginn, vu klengem un sinn ech hei an Dikrech. Ech ka mer dat net virstellen ouni, guer net ouni Fuesent, dat geet guer net. Dat heescht e bësse Stëmmung ass awer? Jo, e bësse Stëmmung ass awer. Et war och elo ganz schéin de Comité ze gesinn, eng Foto mat deenen ze maachen. Dat gëtt eis awer e bëssen eng kleng Hoffnung, datt awer iergendwa rëm kann normal gefeiert ginn. Esou richteg Iwwerraschung dunn awer am Zentrum vun Dikrech, op der Liberatiounsplaz, wou de Sängerbond schonn am Gaang ass fir e bësse Stëmmung ze suergen, hu sech souguer richteg vill Leit afonnt. Natierlech virun allem där vun Dikrech, déi dat Ganzt och mat Virsiicht uginn. Mir hunn eis der Situatioun ugepasst a mir spadséiere grad hei duerch d'Groussgaass. Se kuerz stoe bliww mam Klengen, fir dat wat mer elo hei gesinn hunn op der Plaz, an da gi mer erëm weider. Sidd der dann awer e bëssen op Är Käschte komm? Dach, dat schonn. Also war schonn iwwerrascht. Ass natierlech e bëssen en anert Gefill wéi soss. Awer trotzdem ware mer frou fir awer kënnen physesch bëssen ze feieren ënnert äis, och scho gëschter an der Famill. An elo trëppele mer just hei nach e bëssen duerch d'Géigend, jo. Souguer wann elo am zweete Joer hannerteneen schonn all Fester annuléiert sinn an nach ëmmer weider ginn, geet Dikrech mam gudde Beispill vir, dass och wann ee muss méi distant sinn, op kee Fall soll ganz opginn. Mir sinn natierlech frou, datt mer e puer Leit hei begéinen. Dat hate mer eis natierlech net erwaart, wat awer relativ flott ass. Do gesäit een, d'Leit brauchen et. D'Leit wëlle erëm raus op d'Strooss, d'Leit wëlle erëm danzen, d'Leit wëlle erëm sangen, d'Leit wëlle erëm e bësse méi Freed an hirem Liewen hunn. D'Fuesent 2022 kann deemno kommen. Am Mäerz dunn gouf et endlech nei Hoffnung a Saache Pandemie. D'Impfcampagne, déi ass esou lues aus de Startlächter komm. Fir d'éischt waren déi Eelst drun a fir si z'ënnerstëtzen, goufen se hei zu Dikrech souguer mam Taxi an den Impfzenter gefouert. Den ORT Éislek iwwerdeems, deen huet ugefaangen, déi nei Wanderweeër ze beschëlderen. Och hei zu Dikrech ginn et elo iwwerall schéin nei Poteauen op de Kräizpunkter, déi weisen, wou wat fir Weeër hiféieren an ënnerwee där mat flotten Informatiounen iwwer déi wichteg Punkten. A well d'Zäit fir d'Restauranten an d'Bistroen entretemps zimmlech laang ginn ass, ëmmerhin waren si elo vun Enn Dezember un zou, sinn der vill vun hinnen an den Take-Away iwwergaangen. Ee Café awer, deen huet hei zu Dikrech komplett ëmgeduecht an einfach un säi Bistro eng Epicerie drugehaang. D'Adelaïde Lemos an den Nuno Vieira wollte mat deem neie Café Riva Violin Bar eng ganz perséinlech Ambiance schafen, wou d'Musek am Virdergrond steet. Wéi si de Bistro opgemaach hunn, gouf dofir direkt eng Bün gebaut, op där sech jiddereen, deen Talent huet, musikalesch probéiere kann. An déi, déi nokucken, kënne bei engem Patt an engem gudde Maufel genéissen. Awer d'Pandemie sollt hinnen e Stréch duerch d'Rechnung maachen. Esou gouf relativ séier nieft dem Haaptsall och eng kleng Epicerie ageriicht, déi elo mam zweete Confinement definitiv en place gesat konnt ginn. Notre intérêt c'est vraiment d'aller euh, dans des produits bio gourmet. C'est pour euh, incentiver aussi euh, les producteurs et les aider aussi plus tard na, euh, pour qu'ils ils, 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 ils produisent plus bio euh, pour le bon. C'est un petit peu aussi, on est engagé pour l'environnement et des choses comme ça. C'est. C'est, on peut se dire, un tout. D'Epicerie Café Riva ass also net einfach eng weider Epicerie, mee eng, wou ee speziell Produite fanne kann, Gourmet a Bio, esou d'Devise. A well den Nuno an d'Adelaide portugisescher Ofstamung sinn, goufe fir den Ufank emol vill portugisesch Produiten erageholl, Konserven, Wäiner, Ginen och, natierlech alles héichwäerteg Wuer, déi sou natierlech ewéi méiglech ass, dorop hält d'Adelaide. Si wëll awer elo keng einfach portugisesch Epicerie sinn. Hei soll ee vun allem fannen. Sou kann een hei zum Beispill eng amerikanesch Mark vun Zoossen kafen, déi lo vun engem Lëtzebuerger iwwerholl ginn ass. Gebeess aus der Regioun, Café, Téi a villes méi. An dat schéint unzekommen, och wann et iwwerrascht. Il y avait de, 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 de personnes qui sont passées en vélo. Il y avait, il y avait un qui disait oh, euh, oh, il y a un café qui est ouvert. Qu'est-ce qu'il dit Mais regarde, tu ne vois pas que c'est une épicerie. un petit peu parce que bon le café rive non une épicerie café rive mais les gens ils ont ils sont quand même assez assez réceptifs à ça et, et voilà il faut quand même qu'ils se prennent un petit peu l'habitude je voilà c'est normal hein. mais euh, on a quand même une bonne une bonne réception voilà de ça et c'est ça qui est qui est très très agréable très euh, réconfortant quand même D'Épicerie Café Riva ass also eng Gourmet-Épicerie, déi op Nohaltegkeet setzt. Dat gesäit een och schonn bei der Ariichtung an dem Client nëmme vum Beschten ubidde wëll. Elo natierlech hofft ee fir nom Confinement dann nach een drop ze setzen, wann och rëm Liewen an de Café anzéie kann. On veut quand même voilà apporter ces qualités aux clients qu'ils peuvent acheter, les goûter à la maison ou alors voilà après quand ça sera ouvert au café ne et là voilà il y aura des soirées de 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 dégustation des vins et des produits voilà. Ze hoffen also, dass geschwënn erëm sou Soiréen wéi déi heite kënnen am Café Riva Violin Bar ofgehale ginn. Am Abrëll dunn awer konnten endlech nees d'Terrassen opmaachen an och wann d'Wieder nach net wierklech matgespillt huet, esou sinn der vill mat den décke Jacketten sech eraus sëtze gaangen, fir hir Betriber ze ënnerstëtzen an awer och nees e bësse Gesellegkeet ze hunn. Och konnt nees en Ouschtermaart ofgehale ginn, wann och a Light-Versioun nom Motto, D'Haaptsaach et geschitt nees eppes. An der Nuecht vum 17 op den 18 Abrëll allerdéngs, do hätt all Mënsch sech gewënscht, et wier näischt passéiert. An nëmmen kuerzer Zäit war do nämlech déi ural Zockerfabrik um Site vun der fréierer Brauerei hannert der Gare komplett ofgebrannt. Dikrech an déi Dikrecher stoungen ënner Schock. Eng Woch nom grousse Brand an der fréierer Dikrecher Brauerei, déi hei vun 1930 bis 2019 ënnerbruecht war. E Glanzstéck vum historesche Patrimoine vun Dikrech ass reegelrecht vun de Flamen zerfriess. En Drama fir d'Stad an hir Awunner. Besonnesch fir de Schmëtten Änder, deen hei vun 1954 bis 1994 geschafft huet an elo einfach nëmmen entsat ass. Fir mech dat heiten grausam. Dat ass incroyable. Ech hu keng Wierder dofir. Ech ka mer elo net virstellen, dass de erakomm bass op Tapis plat an dann e flotte schénge Büro, alles Holz gemaach, d'Holztäfelung, dat Flotst vum Flotst, d'Blummestéck, dat waren d'Direktiounsbüroen. Jo, wat soll ech da soen, et ass verbrannt, kuck mol elo. Ech hat elo, dat ass elo opgeraumt, he, mee wann ech dat do mir a Flame virstellen, ech hunn et net gesinn an ech sinn et och net kucke goen, ech, dat huet mer esou wéi gedoen, ech hu mäin ganzt Liewen hei verbracht. Mee do uewen, do ass wat net verbrannt ass, dat méi wäiss ass, do hat ech mäi Büro an hei propper war also e Magasin. Hei war eng privat Wunnung uewen hunn d'Mär Kieffer ëmmer gewunnt. De Schmëtten Änder kann et bal net gleewen, datt seng al Aarbechtsplaz elo verbrannt ass. Och wa säi Büro wéi duerch e Wonner verschount bliwwen ass, sou war hien hei an der Brauerei iwwerall doheem, huet bal all Service duerchlaf an zulescht Visitte vu bausse geleet. D'Gebai mat der schéiner aler Zaapschoul ass elo zu engem groussen Deel zerstéiert. D'Souveniren awer, déi ka keen heem huelen. Wann Dir agestallt gufft fréier, dat kanns de kengem erzielen, dat gleeft och kee Mënsch, da krus de e Schiertech, wenn's de, an du krus Stiwwelen an du krus. Zwing Stongen, dat war sou sëlwer Stongen, an déi ware fir d'Recht op zwéi Liter, well eis am Kollektivvertrag steet, Recht auf zwei Liter frisches Schankbier, net fir d'Aarbecht oder sou, mee du hues och en Hump dobei kritt, e Liter, ech hunn en nach doheem. Ech hu mäin, awer déi meescht waren éischten, zweeten Dag freck, well een dem aneren futti geschloen hunn, soss ze béchs goen. Mee Dann hues de dee kritt an deen hues de missten während dem Dag hei drénken, well du krus en net mat eraus. Kënnt Iech dat virstellen? Virun allem war d'Brauerei eng Renommée an der ganzer Welt an der Zäit. Iwwerall gouf et Dikrecher ze drénken, souguer am Kongo. Mir hunn Béier an de Kongo geliwwert. Dat war méi Reklamm wéi, mee dat war se fir déi, dat war den Här Kieffer, deen huet fir dee huet fir den Aussen, fir Reklamm. Mir, mir waren, mir ware Kelkheim, mir waren eng, eng. Mir waren een Aushängeschëld hei. Dat dofir mécht dat mech jo esou rosen, dee ganze Wut, dat alles esou verkomm ass. De Schmëtten Änder, deen och gewerkschaftlech engagéiert war, bedauert, datt d'Brauerei net vun enger Famill gefouert gi war. An deem Fall wier hei munches anescht gelaf. Et wier zwar dofir ëmmer gutt investéiert ginn, awer d'Häerz hätt um Enn gefeelt. Trotzdeem wieren d'Mataarbechter vun der Brauerei laang Joren ëmmer wéi eng richteg Famill gewiescht a seng Zäit op der Plaz déi schéinsten iwwerhaapt. Onvergiesslech! Moies um 10 Auer, hallwer 11, wann déi Zait esou war, dann, wann s de dann hei doduerch gaangen bass oder do an de Päerdstall eran, dann op eemol, dann hues de och esou e Geroch kritt, weess de, vu, vu Mettwurscht oder esou Saachen, wou do de Wanter mat esou zéisse Péckeleken, déi op de Leitunge vun den, vum Dampkessel, déi war jo hannendrun, hu se sech deen da waarm gemaach. Do huet kee Mënsch eppes gesot. Do hätt nach een e Maufel matgeholl, wann e kritt hätt, déi Zong esou wäit erausgehaangen. Et war eng wonnerbar Zäit, mee d'Aarbecht ass gemaach ginn. Dat war flott. Awer et blouf keng Zäit fir laang ze traueren. Enn Mee nämlech, do huet deen neie Chantier an der Rue du Pont d'Leit hei zu Dikrech an Otem gehalen. An den éischte Wochen op d'mannst emol huet dësen fir Vill Chaos an Gespréich an a ronderëm d'Stroossen hei zu Dikrech gesuergt. An bal zur gläicher Zäit ass duerfir awer d'Dammenekipp vum Chef Handball Champion vu Lëtzebuerg ginn. Ok Meedercher, kommt eriwwer. Dat ass dee leschte Match wou mer hunn. Dat ass dee Match wou mer eng ganz Saison geschafft hunn, fir dass mer eis kënne belounen. An haut kënne mer eis belounen andeems mer déi raschteg Statue dobausse mathuelen an dass mer endlech gewisen hunn, dass mer déi Bescht sinn. An ech hunn alles ginn, da maache mer e gutt Resultat. Vläicht gewanne mer, vläicht och net. Wa mer gewannen, tant mieux, wa mer verléieren, tant pis, well mär hunn eis Aarbecht bis elo gemaach a mär probéieren elo haut dee richtegen Ofschloss ze kréie fir dëst Championnat. Allez Meedercher, komm! Vu que maintenant il y a déjà depuis deux matchs qu'on sait que nous on est champion, peut-être nous on a un peu relâché et on arrive à jouer sans stress. Déi sinn nach ëmmer top drop. Also déi hu jo d'lescht Woch, wou et och schonn ganz entscheet war, trotzdeem nach géint Käerjeng gewonnen. An ech mengen, haut si se och esou motivéiert, fir haut och nach deen zéngte Match ze gewannen an da wierklech kënnen ze soen, mir hunn all Match am Play-off gewonn. An dat giff jo dann och heeschen, dass mer et absolut verdéngt hunn. An do ass dann iwwerhaapt guer keen Zweifel, dass mir dat dëst Joer verdéngt hunn. An, wéi fills de dech? Bah super, wéi och soss. Nee mega, mir si mega frou. War awer staarke Géigner trotzdem. Absolut, absolut. Also haut, haut, haut gewannen war wierklech sou d'Kiischt um Kuch. Dat Wichtegst fir haut war haut Spaass ze hunn, gutt. gudden Handball ze spillen. War ee staarke Géigner ëmmer, mee ech mengen grad dowéinst ass haut gewise ginn, war et war fannen ech eng eng Reklamm fir den Handball an war flott. Ech mengen de Géigner muss sech och net schummen he. Of course it's amazing feeling but you know we knew already two weeks ago that we are champions but for us it was really important game to finish our playoffs without any loses you know and especially we play at home and first game after a long time with the spectators and which gave to us so many uh, emotions you know which were supported us and of course I'm happy yes. Oh dach, dat ass wierklech schlëmm. Also ech hunn wierklech laang Handball gespillt, ech hunn mat 5 Joer ugefaang an jo, dat ass mer einfach e bëssen ze vill ginn. Mee jo, et war war immens schéin an et ass esou flott elo op esou engem Héichpunkt am Fong ofzeschléissen. Et je suis très fière de mes filles parce que vu qu'il y avait le Covid aussi, on a eu beaucoup de problèmes pendant l'année avec les pauses, les, la, la, la reprise. Mais on n'a pas fait de pause en fait, on a fait des petits entraînements aussi dehors et on, a resté, on est resté quand même en forme. Champion vun Lëtzebuerg, dat war net déi eenzeg freedeg Nouvelle vum Mount Mee, well an dësem Mount ass och nach déi nei grouss Trakterausstellung am Autosmusée opgaangen. Dikrech krut eng Bicherkabinn, wat ganz vill Leit gefreet huet. An endlech konnt och vun deem neie Fitnessparcours um Seitert profitéiert ginn, mat engem Feeling vun Open Air Fitness Center. Am Juni dunn war et scho bal erëm Business as usual. Den Brand an de Chantier, déi ware schonn hallef verdaut. Du koum och nach déi gutt Nouvelle, dat endlech nees d'Restauranten kéinten komplett opmaachen. Am Juli duerfir awer ass et dunn ganz anescht komm. Net nëmmen gouf och dëst Joer nees keen Al Dikrich ofgehalen, mee och den 15 Juli, do koum et zu den ganz uergen Iwwerschwemmungen hei op der Sauer. Voilà, dat wor et dann fir eisen klengen Joresréckbléck. Et wor op alle Fall en gutt gefëlltent Joer mat ganz ville schéine Momenter, e puer manner gudden. An wann dir wëllt e ganz schéinen, agreabele Moment verbréngen, da kommt roueg hei bis op d'Maartplaz zu Dikrech. Hei ass ëmmer eng lass, hei kann een herrlech relaxen. An deem Sënn wënschen ech iech nach weider ganz schéine Summer, eng schéi Vakanz an mir gesinn eis dann erëm am September nees. Äddi.